Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. QR-кода сканерлесе е смартфона ятарлӑ паллӑ патне тытса транспортпа ҫӳренӗшӗн тӳлеме пулать. Чӑваш Ен ҫак ҫӗнӗлӗхе тӗрӗслекен пӗрремӗш регион. Хулара е ялта пурин те пӗр пек май пулмалла. Куҫса ҫӳрекен кванториум тӑрӑхсенчи шкулсенче пулать. Эпӗ Чӑваш Ене юрататӑп. Пылак ҫимӗҫ ҫула тухма хатӗрленет. Пуш уйӑхӗнче Сочире пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен фестивалӗ иртет. Троллейбуспа ҫӳренӗшӗн ҫӗнӗ меслетпе тӳлеме пулать. Ҫак май хальлӗхе Шупашкарти 21-мӗш маршрутра вӑй илсе пырать. Ӑна хӑвӑрт тӳлемелли тытӑм пулӑшнипе йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Ен ҫак ҫӗнӗлӗхе тӗрӗслекен пӗрремӗш регион шутланать. Телефонпа усӑ курса банк хушӑмне кӗрсе ятарлӑ QR-кода сканерлесе япалашӑн е пӗр-пӗр пулӑшушӑн тӳлесси лавккасенче анлӑ сарӑлнӑ меслет. Вӑл хӑвӑрт ҫеҫ мар, меллӗ те. Малашне ҫак мелпе транспортра та усӑ курма май туса парасшӑн. Троллейбус салонӗнче электронлӑ табличка вырнаҫтарнӑ. Ҫак электронлӑ табличка урлӑ смартфонпа тӳлеме пулать. Ку системӑна пӗрремӗш хут Чӑваш Енре усӑ курма пуҫлатпӑр. Хальлӗхе вара 21-мӗш маршрут, троллейбус маршручӗ ҫинче вырнаҫтартӑмӑр ку карточкӑсене. Ку системӑпа пассажирсене тӳлеме меллӗ пулать. Ҫӗнӗ меслетпе икӗ мелпе тӳлеме май пулать. QR-кода сканерлесе е смартфона ятарлӑ паллӑ патне тытса. Пӗр енчен ҫакӑ банк карттипе тӳлекен меле аса илтерет. Ҫапах ҫӗнӗлӗхӗн лайӑх енӗ нумайрах. Сӑмахран, ҫак мелпе темиҫе ҫыншӑн тӳлеме пулать. Кондуктор е тӗрӗслевҫӗ ыйтсан вара вӗсене ӗнентерме электронлӑ чек кӑтартма пулать. Ҫак пуҫарӑва тӗрӗслекен ӗҫ-пуҫ темиҫе эрнене тӑсӑлӗ. Пассажирсен шухӑшӗсене пухнӑ хыҫҫӑн тытӑма ҫӗнӗлӗхсем кӗртӗҫ. Ун хыҫҫӑн вара ытти транспорта та ҫак меслетпе тивӗҫтерӗҫ. Юлия Адюкова, Анна Центовская, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Учета тӑратаҫҫӗ, тӳлевҫӗсене ҫырӑнтараҫҫӗ, тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Раҫҫейри налук органӗсен ӗҫченӗсем чӳк уйӑхӗн 21-мӗшӗнче професси кунне паллӑ турӗҫ. Ӑна 2000-мӗш ҫултанпа ҫӗршыв Президенчӗн хушӑвӗпе кашни ҫулталӑкрах йӗркелеме палӑртнӑ. Ӗҫре палӑрнисене Чӑваш Енре те чысларӗҫ. Кӑҫал пӗрлехи налук счечӗ хута кайнӑ. Ӗҫе ҫӗнӗлӗх кӗртни налукҫӑсене татах та пӗрлештернине палӑртрӗҫ уявра. 2022-мӗш ҫулпа танлаштарсан кӑҫал республикӑра пӗрлешӳллӗ парӑм 2 миллиарда яхӑн тенкӗ чакнӑ. Вӑхӑтра татса паманскерсен шучӗ те юлашки тӑхӑр уйӑх пӗтӗмлетӗвӗпе 30 ытла процент сахалланнӑ. Раҫҫейре пурӑнакан кашни ҫыннӑн ҫӗршыв саккунӗпе килӗшӳллӗн налук тӳлемелле. Хыҫа хӑваракансене вара аса илтерсе тӑраҫҫӗ. Ҫак ӗҫе йӗркелесе пынипе 442 миллиона яхӑн тенкӗ пуҫтарӑннӑ. Чӑваш Енре хушма хак ҫине хуракан налукпа та кӑтартусем аван. Вӑл ҫур процента та ҫитмест. Ҫакӑнпа республика Атӑлҫире пӗрремӗш, Раҫҫейре вара пиллӗкмӗш вырӑнта. Регионта тӗрӗслевлӗ касса хатӗрӗ кӗртессипе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхра кӑна вӗсен шучӗ 4,5 процент ӳснӗ. Паллах, кунта вӑй-хала шеллемесӗр, талӑкри сехетсене пӑхмасӑр тӑрӑшса ӗҫлекенсен тӳпи пысӑк. Ӗҫтешсемпе ӗҫре ҫеҫ мар, ӑмӑртура та хутшӑнма пӗрле тупӑшатпӑр. Культура енӗпе те, спорт енӗпе те. Пӗрре мар ӗнтӗ малти вырӑнсене ҫӗнсе илнӗ. Ҫавӑн пекех ырлӑх акцисенче хастар палӑртатпӑр. Уявра налук тытӑмӗнче тин ҫеҫ вӑй хума пуҫлакансем тупа турӗҫ. Республикӑшӑн тата ҫӗршывшӑн тӑрӑшма шантарчӗҫ вӗсем. Татьяна Матросова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Хулара е ялта пурин те пӗр пек майсем пулмалла. Сӑмах паха вӗренӳ пирки пырать. Вӑл шутра хушма пӗлӳ илесси те. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлама куҫса ҫӳрекен кванториум пулӑшать. Вӑл Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Березовка шкулне ҫитрӗ. VR куҫлӑхпа паллашни София Моисеевӑна кӑмӑла кайнӑ. Пысӑк Упакасси шкулӗнчи 7-мӗш класра вӗренекен хӗрача хатӗр тӑхӑнса шухӑшра сӗмленекен тӗнчене курнӑ. В первом я увидела скелета, а во втором каких-то обезьян. Березовка шкулӗнче икӗ пӗлӳ ҫурчӗн ачисем. Вӗсем робот пуҫтарма, квадрокоптерпа ӗҫлеме, виҫӗ енлӗ модельсем тума вӗренчӗҫ. Ачасем кашни енпе кӑштах паллашаҫҫӗ. Вӗренӳ сессине килсен вара тӗплӗнрех тишкерӗҫ, проектсем хатӗрлӗҫ. Куҫса ҫӳрекен «Кванториум» кашни муниципалитетри шкула ҫитет. Ачасене вӑл пулас профессие суйлама та пулӑшать. Тен, ҫакӑнтанах инженер пулас ӗмӗт ҫуралӗ. Ҫитес ҫулта Ҫӗмӗрлери политехника техникумӗнче IT-куб, Шупашкарти 44-мӗш тата 4-мӗш лицейсенче «Кванториум» хута каймалла. Колледжӑн юлашки курсӗнче вӗренекен студентсем ача садне е шкула ӗҫлеме вырнаҫаяҫҫӗ. Паллах, вӗренӳ тата педагогика ӑслӑлӑхӗсен специальностьпе ӑс пухакансем ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ кураяҫҫӗ. Гарант Шупашкар пӗрлешӳ эксперчӗ кун пирки тӗплӗнрех каласа парать. Студентӑн ача садӗнче е пуҫламӑш шкулта ӗҫлес шухӑш ҫуралчӗ пулсан, ӗҫпе тивӗҫтерекене кирлӗ хутсемпе тивӗҫтермелле. Пӗлӳ илнине ҫирӗплетекен документ вырӑнне вӗренӳ ҫуртӗнчен справка тата характеристика илсе памалла. Калаҫу ирттернӗ хыҫҫӑн студента ӗҫлеме илнине ӗҫ килӗшӗвӗпе ҫирӗплетеҫҫӗ. ВИЧ, СПИД. Ку сӑмахсене илтсенех чӗре кӑлт тӑвать. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче тӗнчипех хӑрушӑ чирпе кӗрешмелли кун. Ӑна 1988-мӗш ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак кун ВИЧ чи хӑрушӑ чирсенчен пӗри пулнине тепӗр хут палӑртаҫҫӗ. Унран асӑрханмаллине тата вӑхӑтра сывалмаллине аса илтереҫҫӗ. Чӑваш Енре чир-чӗрпе кӗрешмелли куна халалласа республикӑри сыватмӑшсем те акци ирттереҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакансем тӳлевсӗрех хӑйсен сывлӑхне тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Тухтӑрсем пӳрнерен юн илсе ятарлӑ хатӗр ҫине хураҫҫӗ, тест пӗтӗмлетӗвӗсене вара тӳрех пӗлме май пур. Эпир татах 1 декабрӗнче уҫатпӑр флешмоб ирттеретпӗр, пӗтӗм ҫынсене тӗрӗслетпӗр экспресс-тест, пурне те йыхравлатпӑр анализ тӑвать тума. Пӗр анализпа пирӗн диагноз лартмаҫҫӗ. Ҫынсем килеҫҫӗ пирӗн больницӑна анализ татах та тӗрӗслеме малалла. Ҫулталӑкра пӗрре ҫыннӑн анализ ВИЧ тӗрӗслесе пӗлмелле. Республикӑри кӑтарту тӑрӑх ҫыннӑн иммунитетне хавшатакан вирус ҫаклатакансем ытларах арҫынсем, шел те, ӗҫлекен халӑх. Чирлекен хӗрарӑмсем те сахал мар. Аптракансен 40-60%. Вирус ҫынран ҫынна ҫӑмӑллӑнах ерме пултарать. Ӑна пула ҫын иммунитечӗ япӑхланать. Кӗлеткере CD4 клеткӑсем вилсе пыраҫҫӗ. Темиҫе ҫултан вара лару-тӑру татах та начарланать. Ҫын организмӗнче урӑх чирсем ӗрчеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫапах ВИЧран тӗппипех сывалса пӗтеймесен те кирлӗ эмелсем вӑхӑтра ӗҫсе тӑрсан пурӑнас шанӑҫ самаях пысӑкланать. Ҫавӑнпа тухтӑрсем ҫак чиртен хӑрама тата ыттисем ан пӗлччӗр тесе пытанса пурӑнма сӗнмеҫҫӗ. Сывлӑха ҫур ҫулта пӗрре тӗрӗслесе тӑма ыйтаҫҫӗ. Ҫакна вара ҫитӗнекен ӑру лайӑх пӗлет. Мӗнле эп шутлап, то что тест не проходить тума, пурин те, наверное, скорее всего, кирлӗ, чтобы пӗлме эс чирлӗ, чирлӗ мар-и. Суту-илӳ центрӗнче ҫеҫ мар, урамра иртсе ҫӳрекенсем те тӗрӗсленме пултараҫҫӗ. Унта ятарлӑ «Газель» ларать. Ҫынсем сыватмӑшсене каймасӑрах хӑйсен сывлӑхне пӗлеҫҫӗ. Татьяна Матросова, Анна Цинтовская, Юрий Марков, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ. Сирӗн тӗпренчӗкӗре ӳслӗк аптратать-и? Вӑл нумай вӑхӑт хушши иртмест-и? Сыватмӑша васкӑр. Ку Чӑваш Енре сарӑлакан коклюш чирӗ пулма пултарать. Ытларах чухне вӑл ҫулталӑкченхи ачасене аптратать. Коклюш француз чӗлхинчен автан кӑшкӑрни тесе куҫать. Шӑпах унпа чирлекенсем ҫак чӗрчун пек сас панӑ пек ӳсереҫҫӗ. Коклюш сывлӑш тумламӗпе ерекен инфекци чирӗ. Вӑхӑтра шур халатлисем патне каймасан бактериллӗ ӳпке чирӗсем пуҫланса каяс хӑрушлӑх пысӑк. Коклюш ҫаклатнӑ ача хӑйне лайӑхах туйма пултарать. Ӑна сунас, ӳт температури кӑшт хӑпарни тата типӗ ӳслӗк канӑҫ памасть. Вӑл вӑхӑт иртнӗ май вӑйланса пырать. Ачасене вӑйлӑ типӗ ӳслӗк аптратать. 2 уйӑх та пулма пултарать. Коклюш чирӗпе чирлес мар тесен национальный календарь прививкӑпа килӗшӳллӗ прививка тумалла. Енчен те сирӗн ача вӑрӑм вӑхӑт ӳсӗрет пулсан врач патне каймалла. Аслисем коклюшпа сайра хутра чирлеҫҫӗ. Вӗсене амак лексен те ҫӑмӑллӑн иртсе каять. Чӑваш Енре кӑҫал 10 уйӑхра 46 хут ҫак чире ҫаклатнине тупса палӑртнӑ. Вӗсенчен Комсомольски, Муркаш, Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Етӗрне тӑрӑхӗсенче пӗрер, Канашпа Улатӑрта икшер, Ҫӗнӗ Шупашкарта 10, Шупашкарта 27. Коклюшран пепкесене 3, 4, 5 тата 6 уйӑхсенче прививка тӑваҫҫӗ. Тепӗр хутчен вара ҫулталӑк ҫурӑра. Ашшӗ-амӑшӗн ҫакна пӗлсе тӑмалла. Сыхлӑх эмелне яртарнӑ шӑпӑрлансем чире ҫӑмӑлрах ирттерсе яраҫҫӗ. Анастасия Сидорова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫитес ҫул хастар яш-кӗрӗмшӗн пӗлтерӗшлӗ пулӗ. Пуш уйӑхӗн пӗрремӗш ҫиччӗмӗшӗсенче Сочи хулинче Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен фестивалӗ иртет. Унӑн шайӗнче гастрономи фестивалӗ те ӗҫлӗ. Республикӑри хӗрсемпе каччӑсем те хутшӑнӗҫ. Ыттисене мӗнпе тӗлӗнтерӗҫ-ши Чӑваш Енӗн кондитерӗсем? Хуравне Анастасия Сидорова пӗлет. Шупашкарти апат-ҫимӗҫ технологийӗпе коммерци техникумӗнче 4-мӗш курсра ӑс пухакан Диана Стасенко мастикӑран чӑваш тумӗллӗ хӗрачана ӑсталать. Пике хӑйӗн пултарулӑхне аталантарма тӑрӑшать, тӗрлӗ ӑмӑртӑва хутшӑнать. Халӗ Диана ҫамрӑксен фестивальне хатӗрленет. Хуран кукли, хуплу тата тӗрлӗ апат-ҫимӗҫе Чӑваш Ен хастарӗсем ҫӗнӗ курӑмпа кӑтартма хатӗрленеҫҫӗ. Пирӗн техникумри ӗҫлекенсем форум пынӑ кунсенче чӑваш халӑх культурине кӑтартакан пуян пылак апат хатӗрлӗҫ. Вӑл тухьяна тата чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ӳсекен хӑмла пучаххие аса илтерӗ. Преподавательсемпе пӗрле вӗренекенсем те хутшӑнӗҫ. Вӗсем Константин Васильевич Ивановӑн «Нарспи» поэми тӑрӑх мастикӑран композици хатӗрлеме пуҫланӑ. Ҫамрӑксен фестивалӗ пӗтӗм тӗнчери 20 пин яш-кӗрӗме пӗрлештермелле. Пӗремӗкрен эпӗ Чӑваш Ене юрататӑп тесе ҫырнӑ пылак ҫимӗҫ те куракансен кӑмӑлне каясса шанаҫҫӗ. Мороженӑй, печени хатӗрлесе тутанса пӑхмалли ӑсталӑх лаҫҫине те чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ ҫамрӑксем. Анастасия Сидорова, Милена Алексеева, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Тӗрлӗ конкурса, ӑмӑртӑва хутшӑнса ӑсталӑха туптама пулать. Журналистсем те ҫулсеренех хӑйсен ӗҫӗсене хаклава тӑратаҫҫӗ. Наци телерадиокомпанин ӗҫченӗ Екатерина Ракчеева ҫӗршыв шайӗнче палӑрчӗ. Вӑл Раҫҫей культура министрӗн ятарлӑ премине тивӗҫрӗ. Екатерина Ракчеева Раҫҫей шайӗнчи сӑмах культури конкурса пӗр ҫул ҫеҫ мар хутшӑнать. Малтан вӑл «Чи лайӑх радиокӑларӑм» номинацире ҫӗнтерчӗ. Кӑҫал та унӑн ӗҫӗ 75 регионтан ҫитнӗ 766 ӗҫ йышӗнче пулнӑ. Ҫак конкурс вӑл шӑпах та культура наци проектне ҫутатакан журналистсем, блогерсем хушшинче иртет. Хамӑн ӗҫ пулнипе ӗнтӗ ҫак темӑпа тӑратса пӑхас хатӗрӗм кӑҫал та. Икӗ номинацинче эпӗ тӑратса пӑхрӑм. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ радиопередача пулнӑ май чи лайӑх радиопередача номинацине тата эпӗ Элӗк муниципаллӑ округне кайса килнӗччӗ. Унта ҫак автоклуб мӗнле ӗҫлени пирки видеосюжет ӳкернӗччӗ эпӗ хам патра ВКонтакте вырнаҫтарма социаллӑ тетелсенче. Кӑҫал та ҫӗнтерӳ кайӑкне тытассине ӗненмен Екатерина. Шӑнкӑрав хыҫҫӑн пит савӑннине пытармасть пике. Ман пата шӑнкӑравларӗҫ WhatsApp-ра. Эп малтан шутларӑм, кусем ултавҫӑсем пуль тесе. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем мана калаҫ вырӑсла ӗнтӗ. Екатерина Николаевна, здравствуйте теҫ ӗнтӗ. Эп шӑп тӑрап. Шутлап, ултавҫӑсем ман пата шӑнкӑравланӑ та теп ӗнтӗ халь серепине лекме пултарап тесе ӗнтӗ. Кайран тепӗр хут Екатерина Николаевна, здравствуйте тет халь хӑра-хӑра здравствуйте тем. Теп ӗнтӗ вара вӗсем мана калаҫ ӗнтӗ эсир «Культура слова» ятлӑ конкурса тӑратнӑ пулнӑ ӗҫ тесе вара эп ӑнлантӑм. Ултавҫӑсем маррине ӗнтӗ калаҫрӑмӑр, вӗсем каларӗҫ эсир ҫӗнтерӳҫӗ ятне илме пултартӑр тесе. Ҫӗнтерӳҫӗсене кӑҫал 8 номинацире палӑртнӑ. Екатерина вара парнене Раҫҫей культура министрӗн Ольга Любимован аллинчен илнӗ. Награждается специальной возможностью вместе с нами обсудить весь гастрольный план, который мы формируем на 24 год, и самостоятельно выбрать, куда бы вы хотели отправиться в командировку, с кем мы должны были бы спродюсировать вам эксклюзивное интервью и какого рода события вы хотели бы осветить в рамках работы нашего ведомства. Алина Сусметова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Тӑван радио йӗркелекен юрӑ-кӗвӗ премийӗн сасӑлавӗ вӗҫленет. Вӑл 10 номинаципе иртет. Юратнӑ юрӑҫа е ушкӑна ӑҫта тата мӗнле майпа хавхалантарма пулать? Кун ҫинчен малалла тӗплӗнрех. Сан ҫуралнӑ кун паян саламлатӑп ыр Кирилл Рыбаков юрӑҫ Тӑван радио ҫуралнӑ кунне хатӗрленет. 10 ҫул тултарнине халалласа йӗркелекен уява радио ӗҫченӗсем республикипех паллӑ тума палӑртнӑ. Ҫак сӑлтавпа Шупашкарта юрӑ-кӗвӗ премийӗ иртет. Радио машинӑра вӑл 103 FM ман машина ҫинче постоянно. Тӑван радио чӑваш чӗлхипе калаҫни мӗне тӑрать. Мӗншӗн тесен хальхи ҫамрӑксем чӑвашла сӗре калаҫсах каймасть. Кунта машина тесессӗн хама чӑваш. чӑваш пек туятӑп. Чӑваш радио, чӑвашра ют хулана каяссӑн та чӑваш радио хумӗсене тупма тӑрӑшатӑп. Тӑван радио, Пӑнчӑ.нет тата Тикет.Форм Пӑнчӑ.ру сайтсене кӗрекенсен шучӗ кунсеренех ӳссе пырать. Шӑпах ҫак страницӑсем Тӑван радио йӗркелекен юрӑ-кӗвӗ премийӗпе тӗплӗнрех паллашма тата уява лекме билетсем туянма май параҫҫӗ. Пурне те уява чӗнес килет, килмелле, юрламалла, ташламалла, пирӗнпе пӗрле пулмалла. Кирилл Рыбаковпа пӗр танах премие тепӗр купӑсҫӑ Георгий Смирнов та хутшӑнать. Хаклӑ куракансем, сире раштав уйӑхӗн 13-мӗшӗнче «Неон» клуба каҫхине 7 сехетре Тӑван радио музыка премине йыхравлатпӑр. Эпир унта Ирина Лампасовӑпа пӗрле дуэтпа хутшӑнатпӑр. Ҫулталӑкри чи чаплӑ уява лекмелли билетсене Тӑван радио эфирӗнче тата Чӑваш Ен наци телекуравӗнчи «Ир пулсан» кӑларӑмра та ҫӗнсе илме пулать. Пирӗн сасӑлав питӗ хӗрӳ пырать, радио итлекенсем яланах хутшӑнаҫҫӗ. Сирӗн те юратнӑ радио итлекенсем, телекуравҫӑсем вӑхӑт пур-ха. Чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗччен хӑвӑр юратнӑ юрӑҫсемшӗн сасӑласа хӑварма пултаратӑр. Чи лайӑх юрӑҫсемпе ушкӑнсене халӑх палӑртать. Аса илтеретпӗр, сасӑлава хутшӑнас тесен Тӑван радио Пӑнчӑ.нет сайта кӗмелле. Юлия Адюкова, Николай Скворцов, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.